Yo, it's pro. Kaloku bafethu ndiyayaxa mamele sangoma zam ze-R&B. Sometimes ngacima ndiyimuvi kanye na ikhona nakusibhaza le bafethu. Listen, sure kwabafuna ndazi kusendimo lo bro endimo lo bro okwabafuna ndazi kusendimo lo bro endimo lo bro okwabafuna ndazi kusendimo lo bro ndimo lo bro okwabafuna ndazi kusendimo lo bro amrapper bayastreama ngoba ncoma le o kaloku ivula mlomo kwabantwana yido abathi beyivulile bros ayibhala le show ikhethi ziyanifila kusezifuna zamore amrapper ndiyamkhaphele ngandiyolusa yenkomo ngoku ndinesitale mfuzi elta kutom ufuna uphocoka brands akuhlamba nge-om ayiqala nalamhlanje even also tomorrow andihambi ndithoma mna ndisithi ndiswim I don't miss itarget uzavambumbulu yom aqeshisi ke mayikhini brazi sanu-apply nidinga ibhasi ne-flow sinsani-provide making ihit nakweyiphi ingoma ndim i-beat right ugqirha uthi ndiyasike mrap ngathi ko-height i-beat I can kill it alone kumsano-hike don't make it personal why you cuma like ispide challenge accepted kakota nabet I don't want number one spot zininzi kwile part usiqonde ndinswempu mayimamela xa ndiflowa amrap xa kokocula ngoku uyago amajita yanibhawe kusemphosela ngeflow ndicela uthatha ibreak imane noba yi-aw usikhayisela ngesikalo kanti le nto edinga ipower low performance like ixhego shaya inqawa ocinga sekwipolitics umane ngokhalaza ibeat ayithekhi like impahla ndizokuyidlakaza ndicinga ndizigqiba ibeat kanti ndizonimangaza if unkwenzela umbilili ingathi ukothandaza ayeza kanqabile kwaye imphethe into ezihlaza yazazi ndidopa ndikhompyithi kwispaza umthitho ofuna ndazi makazazi sekutyani okanye uvesi kuthule if yazaza ka-ayn okanye uvesi kuthule if yazaza ka-ayn bro benjilo kaloku dade ndikhona kwisahaifa bafethu ispaza ndakhulela kuso otherwise salute usleshi yeah I'm out